Posa Yodava, Tukubasidani Smene, Wankula, Bonkalino, Lerolino, 5 March 2025. The DC sindiza siya, sindiza topa, sindingaonese kukwiya, koma kuima pa chilungamo 365 days, non-stop, omunyasa zimunyase, amene anga nyasidwe ndi kulankhula kwa ine, apite azikakolopa mu nyanja ya Malawi, koma zokuti ine ndingaopsezedwe kapena kunyumusidwa iyayi muziko limeneli la maliti. Ndipo ndakhala ndikudabwa adi kuti kodi ziko ili ndi chifukwa chani timapanga ngati miti yathu tonse simayenda bwino. Ndazindikira sopano kuti ziko li ndi la malitiri, amene amachedwa mamatas, amene anaphedwa kumenyera ufulu nthawi imeneyo ndi anazuka ndi amene akutilamulira pano. Ng'alulization ya lero tisana ayambe kuona zofoka za boma ili limene likuzikakamiza kuti likufuna lilamulire zaka zina 5. Tikufuna tizuzule ma service providers. Tikamanena kuti ma service providers ndi amene amachita provide ma service osiyanasiyana, be it ku banki, kaya kuzokhuza za mazi, kaya ku Eskom, kaya ma telephone companies. Mwaonjeza kwambiri anthu ino mukupwetekesa anthu mitima, mukuzuza Malawi muziko lokuti akuzunzikamo kale. Zimakhala zodabwisa kwambiri kupita mu banki, andi kukubwera kuti zikutchulani mabanki inuyo chifukwa munomo mabanki ambiri kali ngati National Bank, Standard Bank, FDH, NBS, tizikutchulani amene muti msamachite bwino. Anthu aziziwa kunena kuti ma services yanu alipuwa kwambiri. Mukuona kuti nthawi ndi 12 o'clock anthu mu banki achulukamo kuchokera olo chama mama kungokhala motera mmozi. Zimapwetekesa kwambiri ndalama zosizanu, ndalama ndi za Malawi, munthu akatenge ndalama zache asungise kena koso muzimuzunza nazonso. Zimakhala zopwetekesa ntima komanso zodabwisa kuti how can the whole bank kukhala ndithu nditera mozi akuona chigulu cha anthu monga mene zimachitikira ngati kusalima mabanki ambiri ngati FDH imapwetekesa kwambiri ntima, especially month-end ndi masiku ngati Mondays. Management ikuyenera iunikepo zimene zizi and FDH okayi mabanki ambiri chitidwe umene mukuuzolowera kwambiri omazuza ma customers. Komanso tipite uku kuma telefoni, makampani ya matelefoni ngati Airtel, maka Airtel ndiye kumene kukakhala kuti ndalama zako zasokonekera amakuuza kunena kuti ulembe email udikirire 72 hours, yeti ndalama ndi zako andi umboni ulipo. Mukuzuza anthu kopsa. Ngati mwatopa munayenera kuti muolepo matewera anu muzipita m'maiko amene munachokera than kuti muzizuza Malawi muziko limene akuzunzika kale. Tai zinaso kumadula zinthu zimene zokuti yo sanapange wabweza ngongole pomwe munthu yosana tenge ngongole. Nchitidwe umene iniyo ama telephone providers mukuyenera kuti muyang'anirepo kwambiri ati yenemu komanso inu Airtel. Anthu asamasirire kapena kumakumbukira Airtel yakale ya achilima kuti inali bwino amene mulipo ino ndi manyaka. So tikuchiteni woni chimodzimodzinso kumene ku ma waterboard mmaonjeza kwambiri anthu kutuluka nzere pakana panja ndithu mukuziwa kuti anthu akufuna alipire mazi kapena akufuna apereke madandaulo awo mukufuna kumazuza. Ichiso chisimo chonena kuti mukadula mazi chikamena kudula magesi kwa amene ali ndide kalibe ndi postpaid ndikumauza kuti muzipereka mapu ndi uchisiri wenu omafuna kumazuza anthu. Ziko ili anthu akuzunzika kwambiri ndi ulamuliro umene wa malitiri amene chimene akupanga kuchiziwa pakana lero. Ino tangoganizani munthu ndithu ziko ndi ziko for the first time ndikumayenda ndi sona kuchoka nayo kulilongwe, sona yokanidwa tukale kupita nayo ku Blantyre, kuchoka nayo sona ija ku Blantyre kupita nayo ku Nzuzu. Ndikumangoona nga taxpayers money, yet this country is bleeding.
uje ni kwacha kamena dola imanenedwa kuti yayamba kusika ija lero iso yakwera mawanso ikhalaso pa 4000 ndi ziko lomvesa chisoni. Ndalama izizi mukumafupa anthuzi, ndalama izi mukumaseweresazi, siku lina muzazilira. I don't know kuti mukufuna muchite approve chani, chifukwa ngakhale ulomuti mufuna muzimu yankha na madingo, ndikufuna ni muyankhe na madingo, munthu akafusidwa fuso amayankha pompo. Anditu yeyo na madingo yotu sana nene kuti mumuyankhetu akunena kuti Mungu muonesa zinthu zoangoona. Andi zituko zimene mwachita highlight kunzuzu kuja zimene zatu ndizapita mutali katu. Even izi zili mulilongwezi mukuzichemerera zikumukuti chakwera delivers ndizapita mutali katu. Ndiye na madingo yo amafuna siku lomwe lija mumuonese musamuyankhe, koma ino papita sono 1 week ndikumaka muyankha mwanayo chizukulu changacho. Zingoziwa ni kunena kuti zinthu zakuvutani, chifukwa pena pali pose palibe chikuyenda. Ngakhale ulo kujipani kwanu ndi apa mukumapangisa ma primaries ngati amene anali ku BICC, ma primaries onama amene wawinayo munagwirizana nokhanuka kuti ati tikangongamba mavoti wati aoche chifukwa amene yositi kumufuna. Andi ku MCP kuti muphanako chifukwa kuli munthu wina amene akuzitenga ngati chipani cha MCP ndi chache, ndi akuzikonzekeresa ati khafuna zakhale president wa 2030, ndi ati akuzikonzekeresa kumafuna anthu ache amene akuafuna iye. Ife tinakuza ni ma primary as credible amapangidwa parliament ikatha aliyense akhale munthu wamba, koma papa mukuchita draw the line, kuchita kuoneka kuti awasa ali mboma awandongo ofusira ntchito ya ma primaries ya UMP. Ifebe tizikhala pa mipando tizichita control zimene zimulira nazo muzalira nazo kopya chifukwa anthu azakuukirani. Choncho zisankho zimene zachitika ku BICC zulo ndizomvesa chisoni kwambiri, chifukwa pali anthu ena amene akumapanga mastermind ndikumagwirizana ndi magulu azigawenga monga amene munachitira muja kuavekaso chifukwa cha mademo amene amachitika mulilongwe, kuaveka anyamata akwa Nsundwe akunchesi, kuaveka uniform ya polisi ndi ya ame kuti azikamenya anthu mtaoni. Andi inuyo a minister aona za ntchito mufuna munduuze kuti inu simuziwa kunena kuti minimum ndi maximum wage zili pabwanji. Andi munayenera mutengerepo phunziro pamene papa muzienda office ndi office, shop ndi shop, kuona kuti kodi welfare ya anthu ili bwanji. Andi ndizomvesa chisoni kunena kuti minister amene swana yamba bwino anthu ndikumaona ngati ziko lisintha ndi uyuso anachosedwa aposo. Sili kuziwa kuti anachosedwapo mwantendere vitumbiko mumbayo anamuchosa mwa ulemu kapena inalinso njira yomuchitira silence, chifukwa iyo jande anajatuwani amene ankakhala ngati president wa ziko lino sopano ndi vitumbiko mumbayo because he was on top of the affairs. So ndizomvesa chisoni kunena kuti you are wasting time on issues that cannot provide answers kwa mavuto amene ali muno Malawi. Malawi muno muli mavuto kopya, andi tikamanena kuti Malawi muno ukapolo ulimobe muno Malawi anthu akuzunzika kwambiri. Sindikukhulupirira kuti ati azabwereyo ni ndani, kapena ndi inuyo amene mukudikiriridwa, kapena iye alipo wina amene akubwera, chifukwa Malawi yakuzunzika kopya. Inu tapitani ku Eastern Produce ku Tcholo kumene kokwati kuli Naido tundu wankhaza kwambiri kuchokera analiye kuminimini wapanga nkhaza kopsa mu EPM pano ali akapitiriza benkhaza zija kuwapanga nkhaza Malawi. Andi sakulola kunena kuti munthu wokuda amene anaphunzira kubunda amene ali ndi madigiri yache akakhaleso wamkulu wa kampani andi ena akungomwalira kumene koko kumangomwalira ndithu akulu amene amagwira ntchito ma estate chifukwa cha nkhaza cha azungu komanso anthu ooneka ngati makalade achimwenye akuzuza anthu kumulanje ndi kutcholo. Sindikudziwa kuti kodi president amene atazabwereyo ndi ndani amene atazayang'ane welfare ya anthu ogwira ntchito
muti anthu amene ndi achikuda amene minda yawo inalandidwa kalekale ndi azungu. Ukalimvesera ziko la Malawiyo amanena kuti kumeneko usagundeko ndiye kuti uyambana ndi Britain. Kujeni ti ndi wa malemu Queen panopa ndiye kuti ndi wa Charles osalimbana ndi ziko la America kapena la Britain. Kuzuza anthu mu ziko lathu, asogoleri athu manjanjawidi awama chedwa amalitiri amene sakuziwa chimene akupanga koma ntchito yawo ndi kuba basi. M'Malawi munomo ndizomvesa chisoni kuti anthu tikuyiwala kumene ziko lili kupita, tikuyiwala mmene anthu akuvutikira, tikungokhala ndi chidi chatu pa ndalama kumanguyang'anira ndalama kusiyana ndi kuyang'ana welfare ya anthu. Mukapita muzipatala ndiye mmene mundiye muli wese, mukapita mmasukulumu ndiye ndi umwe anthu angoba. Even kudowa komweko kudowa adaisi akumene koko angoba ndalama kumangozuza anthu aku education. Ena anachita retire kumene koko, bwana wina anachita retire kale kudowako koma adakagwira benchito pakana lero. Ukamufusa kuti kodi ndi chani inu mungokhalabe pano ati ineyo pakali pano ndili kuma connections ku MCP. Kwina ndikuchati manena kuchitala kujako kukanyenyeva kuchitala research kumene koko bwana wina director wina anamuchosa kuti achoke pa transfer. Anangochoka nyumba ya boma ndikukalowa ya rentina pompo ucheni kuchitala konko akulandira ndalama mipaka na lero. Ndipo aboma mukachedwa kapena anti-corruption bureau mukachedwa mukapeza chitala yonse yathapo. Ndipo chitala Kamuzu anali ni masomphenya. Kamuzu ndipo sindikuziwa anali ni masomphenya kuoneka kuchire koma kokongola kwambiri ma hectares kuyang'ana forest, kuyang'ana ng'ombe, kuyang'ana mbuzi koma ndithu asakwi angoba basi kumangoba kumadubweresa matraki usiku na atenga ujeni mitengo na adula na apanga makala ena matabwa. Komanso ukaiona connection even ku ministry komwe ku Capitol Hill anthu akuchita benefit kumene kwa anthu akubwera kumaba ng'ombe ndikumatulusa ngati apanga program yokuti afuna agulise ng'ombe zakugulisana ndi akulu aku headquarters including anyachi ya pompo. Kupita munthu wa muzi kuti tifuna tigule ng'ombe ama kapena mbuzi amakuuza kuti ndi ugula muzina langa katangale woopsa kwambiri. So Malawi muno china chilichonse has gone haywire. China chilichonse ndicho sokonekera panayenera kuti patachitika ndithu mirakuli anthu apulumuke. Andi izizi ya Malawi ndikupempheni kunena kuti izizi tikazilekerera izizi siku lina muzandikumbukira anthu akumaphika dothi ndikumadya. Mukapitaso kuti mukapite kwa mafumu koso mukafufuze kwa mafumu mupeza kuti ngakhale makomiti amizi ajawo chitukuko chikabwera kapena chakudya chikabwera monga mmene kuli kwa Mtumbira kumachinga uko akumapezeka kuti akomiti amene amathandizira kugawa zakudyacha akumalemba anthu ena mwapadera ndikumagawana okhaokha. Icheni chithandizo chikabwera khaja chokera kubungwe la Asilamu, khaja chokera kuma chali chosiyana khaya kuboma amalandira ndi okhawo mophatikiza ni mafumu mogwirizana ni mafumu ndikumangotenga zinthu za kumango apasa anthu ena azibale yawo. Ndi ziko lomvesa chisoni pena palipose palikuba pena palipose palibe pamene pali kuti munthu ukhoza kupumirapo. So izi akupanga anzathu amalitiriwa ati kufuna kuchita proof kuti ati apanga zitukuko. Ife timanena kuti nkhuku ina iliyonse yachitopa oloita dwala motani ukamayicheka imaphupha. Ndizi akupanga MCP akuziwa deep down kuti alephera and it is even worrisome kunena kuti iwo azikafuna sokuti ati atenge ziko lino kawiri ati alamulire. Mukanayenera Mulungu akuyendereni mwapadera akunongonezeni and zimene njazikumapangeka kumasona kwanu kuja ana ang'ono kumala nkhula za nzeru inuyo mukhoza kumaona ngati zimene ndi zinthu zopanda ntchito
koma pamene pajapo Mulungu akukulankhulani koma simumva. Nthawi zina atu mizimu ya anthu omwalira amene sanamwalire moziwika bwino, anthu omwalira aja mizimu awo imavuta, ndipo ikavuta mizimu ziko silimayenda bwino, aliyense amapanga ngati wa misala. Izi zikuchitikazi wina wache nanena paja kuti azapenga, wina azayenda maliseche, ana azamuyimba nyimbo ngati sitizitenga bwino. So tikuyenera tisamale Amalawi, tisamale muziko la Malawi mulikatangale woopsya. Ukamamva ndalama zimene akulandira ana akusonako ma 200,000, ukamamva zimene akuwapasa ma vendors akulu ma 1 million, enawo ma 50,000, koma ukapita kuseriku kukafusa kuti kodi fertilizer alipo, palibepo, forex ilipo, palibepo, ena ndi awanka panga matama ananthambwe kumachita kulengeza ku parliament kuti tizikutapirani forex nonse amwenye amaburundi tizikutapirani forex. Ndiye nayo to IMF masowa wali pompo wakaima pachulu akuyang'ana kuti kodi amene iyi pujeni azitapa forex aziitenga kuti unduna oso siwache. Ndiye kuti munyache waku undunayo ali pa mavuto koopsya. Ziko la manjanjawidi, ziko la malitiri. Tapita nino amene munapita ku sukulu mukatenge dictionary yanu mukaone pamene palembedwa kuti mata, muone the meaning. Akuuzani kuti ni munthu amene anaphedwa ndipo komanso anaphedwa akumenyera ufulu ziko laje, ameneyo ndi mata. Koma iye ayi mwamwayi amalitiri nawo konkuno amene anamwalirawo otere kuti zana lija makayika nkhata kuyika gata Bonkalinda the DC, mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Umoto ndi mmene wayankhulira Bonkalinda lero lino pa 5 March 2025. Tachitani komenti timve kuti kutengera ndi zimene wayankhula Bonkalinda lero inu mwazimva motani, mukususana kapena kugwirizana nazo.